Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 13 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Mensia mayuh ditangkan ngambil ke seruran berjaga berindik ari pengekai sub varian Omicron BA2 ti majak nambah. Direktur Pengerai Ngau Perubat Raban Bangsa IHCM Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Profesor Dr. David Pereira, bak penerang berita yang madah, sub-varian Omicron BA2-nya udah nganti sub-varian Omicron BA1 jadi varian dominan. Ku ia sebedau tu Gerempung Pengerai Dunia WHO madah ke sub-varian BA2-nya 30% muntang lagi ngelekai dibanding Omicron BA1 ti jadi varian ke ngasuh ati balat irau dulu agi harinya. Bariput ke pemadu baru ia ngagai Chairman Komiti Penyangga Penusa Menua Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Profesor Dr. David Pereira madah IHCM udah mujar berjalai ke penjujukan genom ngagai 686 sampel ari kes positif COVID-19 ti ditemu berengkas 11 hari bulan 1 nyentuk ke 28 hari bulan 2 tu tadi. Hari penyampaunya 16 sampel ditemu jadi subvarian BA1, 339 sampel ari subvarian BA11 ngau 331 sampel ari BA2. Nambah kenyak ku ia 90% ari semua sampel ti ditemu bak minggu ke penudi bulan 2-nya ari subvarian BA2 lalu tunggayan ke subvariannya udah dominan di Sarawak. Sarawak ngerikut ke Siti agi kes pemati ketegal COVID-19 kemari. Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak ngenang penerang ninteng hari yang madah kes pematinya nuntung siko induk berumur 69 tahun ari Mukah kemegak bisik sejarah komorbid. Kemari dirikut ke 1427 kes baru COVID-19 ting ujung ke penyampau semua kes nambah ngagai 277,277. Hari penyampaunya Siti kes bak kategori 4 lalu Siti agi bak kategori 5 ti sama nguna bantu oksigen ngau ventilator. Pelilih Kuching ngerikut penyampau kena rampit pemadu mayuh ianya 540 kes di Tangkan Miri 144 ngau 126 kes di Sibu serta 6 kluster diriput ke agi berampit di benua tu. JPBN bak penerang berita kesama madah ke Polis Diraja Malaysia udah ngeluar ke 8 itik kompaun di Pelilih Kuching laban endak scan kod QR MySejahtera kelimpah ti anak nulis nama maya tamak ngagai premis. Mensia mayuh di menua tu diperansang nembuk ke tucuk vaksin jengkam booster dose digena nyeliah ke dirampit COVID-19 ti raya. Direktur Pengelikun Menua Komiti Pengelikun Menua Negeri Sarawak, Sofian Iswandi Ismail madah tu mega dikena nyedia ke diri ngalih ngagai fasa endemik berengkah 1 hari bulan 4 tu. Taya pihak ku ia pemutus ngalih ngagai fasa endemik dekat dibantai ke Komiti Penyangga Penusa Menua Negeri Sarawak. Untuk Sarawak kita kena tunggu keputusan SDMC. Tetapi pada dasarnya kita telah pun bersedialah sebenarnya untuk kita beralih ke fasa, bukan fasa endemik, fasa peralihan ke endemik. Jadi fasa peralihan ke endemik. Secara keseluruhannya semua jentera kerajaan telah pun bersedia. Ia maksud ke perkara tu ngagai pengarang berita RTM maya program pemantapan agensi gerak saraf perang saraf Komiti Pengelikun Menua di Kem Permai Santubong Kuching. Ngenang bekal kes COVID-19 di majak nambah di negeri tu, Sofian Iswandi madah tajak kes majak nambah tang penyampau orang ti kena rampit masuk hospital nadai mayuh lalu tu berindik ari pemujur program tucuk vaksin di Sarawak. Ngenang perkara kesamaan, lebih 30 ikut orang ari 10 bengkah upis ngau agensi di Menua tu masuk program pemantapan agensi gerak saraf perang saraf Komiti Pengelikun Menua MKN ti sama ngau niki ngelawak kolam biru tau ke Blue Pool di Santubong kemari. Program ti diatur ari MKN Negeri Sarawak ianya tuju ia dikena negap ke gempung kerjasama antara upis ngau agensi meri servis ngagai mensia mayuh. Pengawak teniki ngagai kolam biru di Santubong ti nyadi siti ari palan ke cukup manah kelebih agi ngagai sidak ti rindu ngereja aktiviti lasak lalu palan tu ke semina 2.5 kilometer ari kem Permai Santubong. Sekian lama kita dah berada dalam PKP dan perintah apa? Yang menghadkan banyak aktiviti fizikal dan perkumpulan secara macam tu. Itulah satu aktiviti yang boleh, of course kesihatan lah, memberi kesihatan. Kedua adalah untuk membina semangat setia kawan. Saya rasa program tu nya harus diteruskan pada masa akan datang lah sebabnya mengeratkan silaturahim antara kita, antara agensi. Sama bisi masuk ngau program tu inya Opis Penabur Negeri Sarawak ngau Opis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Perkara Pembeli Barang KPDNHEP Sarawak. Perintah Sarawak dengan strategi pemansang pasca COVID-19 PCDS 2030 nagak 45% nembiak sekolah sekondari ngambil jurusan sains. Menteri Perengka Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin ngarap ke pengawak tingatur Jeraya Wara Sahabat Astronomi Upis Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandik dekat Matak Mayu Hagi Raban Nembiak di negeri itu landik bak subjek ti berkaul ngau sains, teknologi, engineering ngau matematik STEM. Senutuk ngaunya, Jeraya Wara Sahabat Astronomi tuju dikena mantai ke perkara bekal ngau STEM ngagai raban nembiak ngau megak raban bangsa di menua tu. Datuk Seri Lee maksud ke perkara tu maya berjadi Jeraya Wara Sahabat Astronomi di Miri. Ko ia Jeraya Waranya keterubah ia diatur tahun tu. Sekedar hari pengawak ti dibantai ke maya siri Jeraya Wara ianya pengawak pemandang ngau maya bengkak aktiviti bakal ngena perisian planetarium, kuis ngena online demonstrasi sains, ngau main dikena nguji penajam pikir nebia. Ia megak minta ngambil pengawak tinggal mansang ke ilmu sains angkasanya terus dipejalai dikena narit minat nebiak rebak baru masuk ngagai bidangnya. Jeraya waranya udah narit 6,000 ikut temuai terdekat nemu ngau silia agi berkaul ngau pelajar sains ngau astronomi. Sepengudah ti dilanjar sepengelamat 2 tahun ketegal pandemik COVID-19, program servis Raban Bangsa Mindah Kin Kituk dekat bertemu baru ngau orang ke diau di menua pesisir di Sarawak. Perbendaharaan Malaysia Sarawak ke sekali tu dekat bergempung ngau upis pelilih menua Sri Aman, bergulai ngau kira 20 bengkak upis ngau agensi perintah sepengelamat 2 hari di Pasar Lingga dikena ngenatai ke servis ngagai orang di menuanya. Tu nyengkau mupis pengangkut darat JPJ tidak ngada ke servis renew lesen riba ngau cukai jalai kelimpah Perbendaharaan Malaysia Sarawak tersedia ke servis register kontraktor serta mersa lesen. Pemesai Perkara Wang Persekutuan Perbendaharaan Malaysia Sarawak, Leonard Wilfred Yusin madah tuju programnya dikena nyedia ke servis perintah terus ngagai rakyat kelimpah tinggal nyemak ke perintah ngau rakyat. Kuya menua pesisir bakal pelilih lingga dipilih alai ngatur program tu. Berindia ari orang ke diau di menuanya tusah dekat ngulia ke servis ti disedia ke perintah. Kita telah merancang untuk tahun ini ada 3 program. Selepas Lingga, kita akan melaksanakannya di mungkin jika tiada halangan di Selangau dan Long Lama lah. Itu antara perancangan kita tahun inilah. Walau bagaimanapun ianya tertakluk kepada kelulusan SDMC. Setakat ini yang kita terima kelulusan adalah daripada SDMC untuk 3 lokasi inilah. Jadi sekiranya ada, kita juga merancang untuk ada beberapa program lain jugalah di lokasi-lokasi lain sebagai contoh di Limbang dan Lawas lah. Sesiapa yang ingin memperbaharui lesen memandu, jadi boleh datang sini. Yang keduanya adalah untuk memperbaharui cukai jalan ataupun LKM yang telah tamat tempoh untuk bagi motosikal yang 3 tahun lah, 3 tahun ke atas yang telah tamat tempoh. Jadi boleh datang ni untuk membuat pemeriksaan dan seterusnya untuk menyemak semakan kenderaan dan membayar saman. Saman adalah saman yang baru yang tidak melibatkan senarai hitam. Inilah kali pertamanya program diadakan di Lingga. Sepanjang beberapa tahun kita disebabkan PKP, inilah peluang. Harapan saya semoga warga Lingga ambillah peluang untuk apa-apa keperluan di kota-kota yang telah disediakan. Semua kaunter servis mensia mayuhnya dibuka nyentuk ke lemai hari itu. Sarawak Energy Berhad SEB dekat berjalan ke sistem appointment Sarawak Energy tau ke SEAS buat semua kaunter servis mensia mayuhnya di Sri Aman, Upis Wilayah Sibu, Ngau Jubli Mutiara di Serikai, kena 15 hari bulan 3 tu. SEB ngena penerang berita madah terus nutuk ngau pengawak ti digaga SEB dikena ngemuntang ke pengawak mensia mayuh berindia hari ti ngena SEAS sida uliah ngagak appointment dulu serta uliah nyeliah hari ti berbaris kelalu lama. Sistem nya deka nerima appointment berengkah 1 hari bulan 4 tu ila. Nitih ke penerang ari SEB berengkah 1 hari bulan 4 nya mega chara betemu terus enda diterima ba kaunter servis mensia mayuh di Sri Aman, Opis Wilayah Sibu enggau Jubli Mutiara Serikai tang ulih diseliah ngagai orang ti nguna servis ke enda tau enda diputarka enggau jampat. Taja pia orang ke beumur tuai ari 80 taun, indu betubuh bisi enggau orang ke timpang pendiau ulih datai terus nyema bisi pekara ti deka diputarka ba kaunter nya. Appointment ngena SEAS ulih digaga nengah website kompeni utiliti nyadi www.sarawakenergy.com/customers. Mensia mayuh ke udah ngaga appointment mega dipinta datai tumu 5 minit ba kaunter SEB kelimpah ti meresa email sebedau ngenataika diri ba maya ti udah didanji laban appointment nya ulih dikinsil ketegal mayuh bengkah kebuah. SEAS ti berengkah dibantai ba bulan 10 enggau 11 taun siti tu tadi ba kaunter servis mensia mayuh ke udah dipilih ngayanka sambut ti manah ari mensia mayuh sereta deka digaga ba selampur Sarawak enggau chara berenggat. 49 buah kampung di Bagi Menua Serian udah dipilih nerima pemeri bakul pemakai ari sebengkah gerempung ti ukai dikuasa perintah NGO ianya Gerempung Pengintu Pengelantang Dana Kita Zon Sarawak Bagi Menua Serian. Nitihka penerang berita ti dikeluarka Opis Pemadah Malaysia Negeri Sarawak, pemeri nya disadung ngagai 1,000 iku orang ari raban asnaf enggau orang ke kurang penatai pemisi. Sida tu nerima pemeri baka barang ti diguna besari-sari baka beras, gula enggau pemakai ke bukai. Kaban Kaunsil Negeri Tebedu Dr. Simon Sinang Bada udah nyuaka pemeri nya di Serian. Dulu agi hari nya ia madahka pandemik COVID-19 ti nuntung menua tu udah mai empas ke besai ngagai pengidup mensia mayuh kelebih agi ngagai raban B40. Nya kebuah Dr. Simon madah, raban NGO ti bisi nyadung pemeri baka bakul pemakai nya mai reti ke chukup besai ngagai raban nya. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu, lengkas nganjung diri beperesa pengerai enti sema bisi tanda kena rampit igi penyakit COVID-19. Nyadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.